Introduzion al furlan ocidentâl. Diferencis e storie dai dialets de Drete Tiliment. Vittorio Vito Cadell. Novella Cantaruti. Ida Vallerugo e Federico Fidri Tavan. Chescj a son dome cuatri dai tancj autôrs che a àn contribuît al cussì clamât grup dai dialets dal Friûl ocidentâl, o concordiês, dal non de diocesi che o faseve part. Se al è veri che une grande part de leterature furlane e derive dal furlan centrâl, al è agnès veri che e je stade impuartante ancje chê di di là da la aghe. Il West, cemût che si dîs par inglês, ma no tant far, lontan, come a disin i americans, di fat, jessint plui leât aes altris lenghis neolatinis, al à introdusût une vore di inovazions, sedi inte ortografie, sedi intal lessic. Scuasi dutis lis varietâts dal furlan ocidentâl a àn tipichis carateristichis. Desinence in a pal feminin, une semplificazion di diftoncs dal furlan classic, impurtant, impuartant, punt, puint, però scuela, scuele, puest. E une diftongazion des vocâls lungjis, frêt, frêt, nêf, nêf, cour, cûr, flour, flôr. A si mangjin dispès lis vocâls lungjis e cussì indevant. Altris diferencis a si cjatin intal lessic. Lupo, lôf, sbaiâ, falâ, fregule, feminin, fregul, masculin, influença, grip, masculin. A son po peraulis che a esistin ancje tal furlan standard, però a cambiin significât. Banda e je doprade encja tal sens di part. Scussa no je dome chê dal arbul, ma ancje la piel. A si pues dî fedis a dutis lis pioris. Tal furlan classic la fede e à vût i piçui. A si pues capî che il furlan ocidentâl al è in alc diviers de fevelâ dal rest dal Friûl. Di fat al somee plui al talian, o ben ai dialets dongje, sicûr il venit. Chest al è normâl, parcè che la influence des altris lenghis romanzis e je stade costante tal timp. Di une bande al è positîf, lis inovazions a tegnin vive la lenghe, a le semplifichin e a introdusin gnuvis peraulis, ma di une altre al è problematic. Za in dut il Friûl o sin daûr a viodi une ritrazion de cjacarade furlane. Intal Friûl ocidentâl al è encjamò piês, parcè che no presse dome il talian, ma encje il venit. Cemût che si sa de storie, i Venits dal 1420 a son stâts une vore di timp inte nestre tiare, e pôc che a forin passâts nus lassan cualchi baluart de lôr lenghe venite. Chescj no àn dome tignût dûr, ma si son encje slargjâts, ridusint il teritori de marilenghe. Par fortune, intai ultins secui, la part di popolazion che e dopre encjamò il furlan e à sintît un buf di orgoi, e sorindut dal Nûfcent a son vignûts fûr diviers artiscj che a àn contribuît a identificâ il nestri dialet locâl. E sicûr a si pues viodi dai tocs di poesiis a fevelavin tant de lôr tiare. A Fane, intai agns dis 20, al scrivè une vore di poesiis Cadell. I siei versets a àn une ritmiche sicûr pocjis altris. Cuant che da Spilimberc sù pal stradon, jo o torni a jodi Raute e Valavan, e Fanna, sementada su chel plan, che a pâr un scjap di fedis a passon. Cadell, Fanna, Fueis di Leria. Encje Novella Cantaruti, 1920-2009, e dedicà tant al so paîs di Spilimberc e ae zone de Grave. Li gravi a bevin in sarenda l'aga tal Tiliment, e ta li pieris strachis dal cjistiel al duar un altri timp. Cantaruti, Gjent da la Grava. Intai timps plui recents a meritin di jessi segnalâts Ida Vallerugo, 1941, che cun lis sôs poesiis scorevulis e scletis e à identificât ben il dialet di Midun, e Federico Fidrì Tavan, 1949-2013, poete di Andreis cuntun gjeni artistic leterari fûr dal normâl. Ma cence dubi, l'om che al à fat plui par furlan ocidentâl al è stât Pasolini. Sì, parcè che encje se al jere furlan acuisît, nol à dome scrit poesiis intal dialet di cjasarse, ma al à vût donâ ai furlans de dete Tiliment la Academiute di Lenga Furlana. L'istitût, fondât tal 1945, al unive ducj i scritôrs de aree, publicant lis lôr oparis intai numars dal Stroligut, dant lis basis pe leterature furlane ocidentâl. Basis di puartâ indevant pal futûr de lenghe, e vuê al è un nestri lavôr e dovê conservâ la nestre identitât e la nestre culture di furlans ocidentâi.